iyi ni radiyo ijwi rya Amerika. Ijwi rya Amerika isamiranira i Washington DC mu Kirundi no mu Kinyarwanda. Mwiriwe neza mwese muduteze amatwi, muri kumwe na Oriane Tangishaka hagiye kubashikiriza amakuru yo kuri no saha. Mu Burundi twumvikanira ku mirongo migufi ya shortwave kuri metero 19 na 22. Mu Rwanda turi kuri FM 104 n'ibice bitatu ijwi rya Amerika. Ikaze mu makuru yacu iyo kuri no saha. Leta ya Tanzania yatanze ikiringo c'umwaka umwe ku mpunzi z'abarundi kugira zitahe ku bushake. Kazi kubwa nilionayo ni moja. Ukitafanya mkutano ni kimwe, kuwahamasisha kurejea kusudi msifikiwe na siku mbaya na ngumu ya kuondoka kwa lazima. kubahimiriza mutahe kugira ngo nimuze muhure n'ibihe bibi byo gutaha ku nguvu. Uyo ni Sudi Mwakibazi, umuyobozi ashinzwe impunzi mu bushikiranganji bw'intwaro yo hagati mu gihugu ca Tanzania, mu majwi wabisobanuye. Andi naho ubushikiranganji bujejwe abimukira mu Bwongereza bumenyesha ko abasaba ubuhungiro bategerezwa guhitamwo kwemera kujanwa mu Rwanda canke bagasubizwa mu gihugu cabo. Muri Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo, abagwanyi baraye bishe abantu 12 mu gisagara co mu buseruko bw'ico gihugu hafi y'inkombe z'ikiyaga ca Albert. Umuyobozi mukuru w'ikigo gishinzwe ibiza muri Nigeria uyu musi wa kabiri yavuze ko igitero cakozwe ku isengero ry'abakatolika yitiriwe Mutagatifu Francisco iherereye mu gisagara ca Owo cahitanye abantu 22 congera gikomeretsa abandi 50. Aya makuru hamwe n'ayandi twabateguriye ni mukanya, mugume ku maradiyo yanyu. Reka duhere amakuru yacu kuyavugwa hirya no hino ku isi. Abasirikare batembagaje ubutegetsi muri Mali bazofata amezi 28 guhera mu kwezi kwa gatatu uyu mwaka wa 2022 basubizweho ubuyobozi bwa gisivile inyuma ya kudeta yabaye mu kwezi k'umunani wa 2020. Ni inkuru dushikirizwa na mugenzi wacu Eugenie Mukankusi. Umuvugizi wabo yavuze ejo kuwa mbere ko ari uburyo bw'imishyikirano n'umuryango w'ubukungu bw'ibihugu byo mu burengerazuba bwa Afurika CEDEAO kugira ngo ukureho ibihano birimo kugira ingaruka ku bukungu bw'igihugu. Abayobozi b'ingabo b'iki gihugu bakomeje kotswa igitutu ngo bagarure demokarasi kuva bahiritse guverinoma kandi bananiwe kubahiriza amatora bari bijeje mu kwezi kwa kabiri, byatumye bafatirwa ibihano n'umuryango wa CEDEAO. Avugira kuri televiziyo y'igihugu, Abdoulaye Mayiga, umuvugizi wa guverinoma y'inzibacyuho, yavuze ko igihe cy'inzibacyuho ari amezi 28 guhera ku itariki 26 y'ukwezi kwa gatatu uyu mwaka wa 2022. Mayiga yavuze ko iryo teka rije rikurikira icyo yise imishyikirano igeze kure na CEDEAO kandi ko Mali ifite icyizere ko ibihano bishobora kuzakurwaho. Abakuru b'ibihugu byo mu burengerazuba bwa Afurika bahuriye Accra mu murwa mukuru wa Ghana mu mpera z'icyumweru kandi bemeranijwe kudakuraho ibihano birimo ifungwa ry'imipaka n'inzitizi ku bikorwa by'imari, uretse gusa igihe abayobozi b'agateganyo ba Mali bagabanya igihe cy'inzibacyuho. Abakuru b'ibihugu byitezwe ko bazongera guteranira mu yindi nama mbere y'itariki ya 3 y'ukwezi gutaha kwa 7. Urakoze Eugenie kuri iyo nkuru. Muri Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo, abagwanyi baraye bishe abantu 12 mu gisagara co mu buseruko bw'ico gihugu hafi y'inkombe z'ikiyaga ca Albert. Inkuru nayo nyene dushikirizwa na Eugenie Mukankusi. Umuryango uharanira uburenganzira bwa muntu mu karere wabitangaje uyu munsi kwa kabiri. Uyu muryango hamwe n'umuvugizi w'igisirikare bamaganiye icyo gitero kuri Codeco, umwe mu mitwe y'abarwanyi bakorera mu burasirazuba bwa Kongo ahogokojwe n'ubushyamirane. Abenshi mu barwanyi ba Codeco bakomoka mu bahinzi b'abarendu bamaze igihe kirekire bashyamirana n'aborozi b'abahema. Codeco ntiyabashije kuboneka ngo igire ikitangariza ibiro ntaramakuru byo mu Bwongereza Reuters. Jules Ngongo, umuvugizi w'ingabo mu ntara ya Ituri, utavuze umubare w'abapfuye, yagize ati: twamenyeshejwe ko abarwanyi ba Codeco bongeye kwica abantu muri sheferi ya Bahema Nord. Ingabo zacu zagiye guhashya umwanzi. Imibare yatangajwe ku ikubitiro ivuga ko abantu 12 bapfuye na 2 bakomeretse. Byatangajwe na Dieudonné Losa, perezida w'umuryango wa Société Civile mu ntara ya Ituri. Uyu muryango ukurikiranira hafi ubwicanyi buhabera. Mu gitero gikomeye kugeza ubu muri uyu mwaka, Codeco yishe abantu bagera muri 60 mu nkambi y'abateshejwe ibyabo mu kwezi kwa kabiri. Guverinoma ya Kongo yashyizeho ubuyobozi bwa gisirikare mu ntara ya Ituri no muri Kivu ya ruguru bituranye
igihe kirenga umwaka hageragezwa guhosha urugomo, nyamara ibitero byariyongereye kuva icyo gihe. ahandi naho umuyobozi mu kigo gishinzwe ibiza muri Nigeria uyu munsi wa kabiri yavuze ko igitero cyakozwe ku isengero ry'abakatolika yitiriwe Mutagatifu Francisco iherereye mu gisagara ca Owo cyahitanye abantu 22 kandi cyongera gikomeretsa abandi 50. Eugenie Mukankusi arabitubwira. Abantu batamenyekanye bagabye igitero ku bakristo bakoresheje imbunda n'ibisasu biturika mu gihe cya misa yo ku cyumweru. Abategetsi bari batarashyira ahagaragara umubare w'abapfuye. Ibitangazamakuru byari byavuze ko abantu barenga 50 bishwe. Birasanzwe ko abantu batanga imibare itandukanye nyuma y'amakuba muri Nigeria. Abategetsi ntibari batanga amakuru na make ku mwirondoro w'abagabye igitero cyangwa ku cyabibateye. Bavuga ko bamwe mu bateye mu kiliziya bari bivanze n'abakristo mu gihe abandi barasaga mu kiliziya bari mu bindi bice. Imbere mu kiliziya haboneka amaraso yumiye hasi no ku nkuta, intebe zasataguritse, ibirahuri byamenetse n'ibindi bintu byashwanyaguritse, ndetse n'ibyo abantu ubwabo bari bafite byahasigaye bihamya urugomo rw'icyo gitero. Abarusimbutse barimo kuvurirwa ku bitaro, ibikomere by'amasasu n'ibindi nk'uko byavuzwe n'abaganga. Umujyi wa Owo uherereye muri leta ya Ondo mu majyepfo y'uburengerazuba bwa Nigeria. Ni igice cy'igihugu ubusanzwe kidakunze kubamo urugomo rushingiye ku madini. Arakoze Eugenie Mukankusi kuri ayo makuru avugwa hirya no hino ku isi yadushikirije. Tubibutse bagenzi ko muri kumubandanya kumviza radiyo Ijwi rya Amerika isamiranira i Washington DC mu Kirundi no mu Kinyarwanda. Mu kanya n'amakuru yo mu karere k'ibiyaga binini vya Afurika. Ubushikiranganji bujejwe abimukira mu Bwongereza bumenyesha ko abasaba ubuhungiro ko bategerezwa guhitamwo kwemera kujanwa mu Rwanda canke bagasubizwa mu bihugu baje bahunze. Ivyo biri mu nyandiko ziriko zirahabwa umurwi wa mbere w'abasaba ubuhungiro bategekanijwe kurungikwa mu Rwanda mu misi ndwi. Ni inkuru y'umumenyeshamakuru w'Ijwi rya Amerika Themistocle Mutijima. Izo nyandiko zabonywe n'ikinyamakuru The Guardian cyo mu Bwongereza zahawe itsinda ry'abagera ku 100 bagomba koherezwa mu Rwanda ku ikubitiro. Ziragira ziti, mufite amahitamo yo kuva mu Bwongereza ku bushake, nyamara nimuhakurwa ku gahato muzajyanwa mu Rwanda. Abagomba koherezwa mu ba mbere biganjemo abakomoka mu gihugu cya Sudani, nubwo aba basanzwe ari umubare muto ugereranyije n'uw'abanyura mu buryo butemewe n'amategeko mu muhora wa La Manche binjira mu Bwongereza. Ikinyamakuru The Guardian gikomeza kivuga ko abo bose bagomba koherezwa mu Rwanda babwiye ko ubusabe bwabo bw'ubuhunzi bwanzwe na Minisiteri ishinzwe abimukira bitewe n'uburyo bakoresheje bagera mu Bwongereza, aho muri rusange bambukaga umuhora La Manche bakoresheje amato matoya. Izo baruwa bahawe zongeraho ko nta burenganzira bwo kujurira icyo cyemezo cyo gusuzuma ubusabe bwabo bwamaze kugaragazwa ko bwanzwe. Imiryango iharanira uburenganzira bw'abimukira iramagana iyo mvugo. Karen Doyle wo mu muryango Movement for Justice aganira n'ikinyamakuru The Guardian yagize ati, ni nk'aho minisiteri irimo kubwirira itsinda ry'abasaba ubuhunzi ngo aha hari ukuzimu twabashakiye mu Rwanda, ariko mwahitamo gusubira mu kuzimu mwahunze niba mudashaka kujyayo. Ayo si amahitamo. Izi ni impunzi zidakwiye gusubizwa aho zahunze. Mu by'ukuri ibi bikuraho burundu inshingano Ubwongereza bufite ku mpunzi. Abo barindiriye koherezwa barimo Abanyasiriya, Abanyasudani, Abanyafuganistani, Abanyaeritereya, Abanyayirani n'Abanyayirake, aho bamwe muri bo bakomoka mu bihugu bikirimo intambara. Nubwo Abanyasudani aribo bagize umubare munini w'itsinda ry'abijana bagomba koherezwa mu Rwanda, imibare y'igihembwe cya mbere cy'uyu mwaka igaragaza ko abatari bo bagize umubare munini w'abageze mu Bwongereza bakoresheje amato matoya. Hamwe n'abagera ku 137 binjiye hagati y'ukwezi kwa mbere n'ukwa gatatu, Abanyasudani baza ku mwanya wa 7 bagize igipimo cya 92% mu basaba ubuhunzi hagendewe ku bihugu baturukamo. Itsinda rifitemo abenegihugu benshi baje mu mato matoya muri ayo mezi ni iry'Abanyafuganistani n'abagera ku 194, rigakurikirwa n'Abanyayirani n'abagera kuri 722. Inzitizi zijyanye n'amategeko zirwanya icyemezo cyo kubohereza zazamuwe na sendika y'abakozi ba leta n'imiryango myinshi iharanira uburenganzira bw'impunzi. Itsinda ry'abasaba ubuhunzi bagomba koherezwa mu Rwanda ryatangiye imyigaragambyo yo kwiyicisha inzara mu cyumweru gishize.
ndetse kuwa gatanu ababarirwa muri 40 bafungiye muri gereza ya Brookhouse hafi y'ikibuga cy'indege cya Gatwick batangiye kwigaragambiriza mu kibuga cy'imyitozo. Muhamadi, umunyasudani w'imyaka 25, ubufunzwe ategereje koherezwa mu Rwanda, aherutse kubwira ikinyamakuru The Guardian ko byamufasha imyaka isaga 3 gukora urugendo rw'ibirometero birenga 5,000 ngo agere mu Bwongereza nyuma yo guhunga ubwicanyi bwibasiye umurenge w'iwabo. Avuga ko yashenguwe n'umwanzuro wo koherezwa mu Rwanda. Claire Mostre, umuyobozi w'umuryango Care for Calais nawe uharanira uburenganzira bw'abimukira, avuga ko bibabaje cyane kubona abantu bamenyeshejwe ko bazoherezwa mu Rwanda mu bambere batagize umubare munini w'abambuka La Manche. Ati abanyasudani akenshi nta mafaranga baba bafite yo kwishyura barushimusi ngo babambutse, hanyuma ubu bakaba barenga 2/3 mu bagomba koherezwa mu Rwanda. Madame Claire Mostre yongeraho ko abarenga 25% by'abambutse La Manche mu mezi 3 ya mbere y'umwaka ari Abanyafuganistani, nyamara ku rutonde rw'abagomba koherezwa abo bakaba batagize umubare munini. Akibaza ati umugambi wo kubohereza mu Rwanda ni icyemezo gishingiye cyane ku nyungu za politiki, none se no guhitamo abagenda niko bimeze? Ku rundi ruhande ariko umuvugizi wa Minisiteri ishinzwe abimukira yavuze ko ubufatanye bagiranye n'igihugu cy'u Rwanda ari igice cy'ingenzi cya gahunda yo kuvugurura gahunda y'ubuhunzi yangiritse no guca intege imigambi y'abarushimusi bahinduye ubucuruzi kwambutsa abimukira. Gahunda yo kohereza mu Rwanda amadosiye y'abasaba ubuhunzi mu Bwongereza ntiyavuzweho rumwe, aho myinshi mu miryango iharanira uburenganzira bw'impunzi irimo na HCR itunga agatoki Ubwongereza kwikuraho inshingano zijyanye n'amasezerano ya Geneva yo kwakira no kwita ku mpunzi. Abanyapolitiki n'abaharanira uburenganzira bwa muntu batandukanye haba mu Rwanda no mu Bwongereza nabo bagaragaje kutemeranya n'uyu mugambi. Icyakorana n'ubu iyi gahunda irakomeje, aho u Rwanda rwatangaje ko rwamaze gutegura ibisabwa kugira ngo rwakire abo bimukira. Urakoze Temistocle. Dukubitire muri Tanzania naho aho zimwe mu mpunzi z'abarundi zahungiye mu nkambi ya Nyarugusu zisanga leta ya Tanzania ariko irahonyanga agateka ka zina muntu. Muri iki gihe leta ya Tanzania irabandanya umugambi wo guhimiriza impunzi gutahuka, kandi zo zivuga ko icyatumye zihunga kitarava mu nzira. Ni inkuru y'umumenyesha makuru w'Ijwi rya Amerika James Joven. Umuyobozi ashinzwe impunzi mu bushikiranganje bw'intwaro hagati mu gihugu ca Tanzania Bwana Sudi Makibasi kuri uyu wa mbere yabariye impunzi z'abarundi mu nkambi ya Nyarugusu ko leta ya Tanzania itanze kiringo c'umwaka umwe kugira zitahe ku bushake nyuma yaho zotahukanwa zose hakurikijwe amategeko ya leta ya Tanzania. Bwana Makibasi yadahengesheje yavuze ko n'imfashanyo zimwe zimwe zigenewe impunzi harimwo ibiribwa ziriko ziragabanywa ku rugero runini mu ntumbero yo kuburabuza impunzi zitahe byanse bikunze, naho impunzi ku bwazo zisanga icyo zahunze kitarakemuka. Kazi kubwa nilio nayo ni moja. Ikitafanya mkuru pisa ni kimwe, kuwahamasisha kurejea kusudi msifikiwe na siku mbaya na ngumu ya kuondoka kwa lazima. Kubahimiriza mutahe kugira ngo nimuze muhure n'ibihe bibi byo gutaha ku nguvu. Kwa sasa hakuna anayekubali mwishi kambini, kuko kugera umunsi nta n'umwe yemera ko muba mu ikambi, na ndio maana huduma zimeendelea kupungua ikiwemo chakula. Niyo mpamvu imfashanyo zimwe zibandanya zitabanuka harimo n'ifungurwa. Jiandikisheni muondoke kwa utaratibu. Nimwiyandikishe muhunguke ku rutonde. Zimwe mu mpunzi z'abarundi zahungiye mu nkambi ya Nyarugusu zisanga umugambi wa leta ya Tanzania uhimiriza impunzi zose gutaha byanse bikunze ari guhonyanga agateka kazina muntu. Ni mu gihe buri umwe yahunze ukwiwe. Jewe ndiko ndaraba ku bandi wanje ndavuga neza ndemeza neza ko ico nahunze kitaragirane kitarava mu nzira. Icyambere nk'ubuje nahunze mvuye Mutabira, maze kuva Mutabira baduhungura ku nguvu badutwara mu gihugu cy'u Burundi ngo amahoro yabonetse. Nta n'imyaka ingahe yaheze nabonge baduha umuriro, twahunze turiko turico turamererwa nabi gose. Ariko nk'ubuje mushaka kumbwira yuko umuryango wanje bazongarukanira ko bavuga ko ivyo twahunze vyavuye mu nzira igihugu kirimo amahoro. Ubwa mbere batubwira uko nyene. Jewe rero gusura mu gihugu cy'u Burundi ni ikintu ntipfuza na gato kandi ntashaka. Mbega nk'ubunye ko rigize gatatu jewe mpunga
mwashaka kumbwira ko hari andi mahoro yaje asumba ayo mwatubwira mbere ntikibaho rero je nuko numva umunsi ku munsi numva hari abapfuye abanyanganijwe batazi iyo bagiye jewe narahunze umutekano muke no guhohoterwa k'umuryango kuko baguma banyiruka kuko nanse kugenda mu migambwe yabo. Intumwa ya ambasade y'u Burundi mu ntara ya Kigoma bwana Yeremia Bukenyeza we yabariye impunzi zo mu nkambi ya Nyarugusu ko atantambamyi n'imwe isigaye yobuza impunzi gutaha kubera amahoro yamaze kugaruka mu gihugu cy'u Burundi. Nta majambo ya diplomasi nkoresha ndiko mbwira mwebwe bene wacu kugira ngo muve muri izi ngorane murimwo na jewe naciyemwo. Jewe ndiko ndavuga ndarabaye mu ikambi y'umuyobozi. Mwumve rero yuko ivyo ndababwira biva ku mutima. Mu Burundi hari amahoro, ni mutahe muje mu ngo zanyu mukorere ingo zanyu. Ni mutahe ubwo gwaruka uje mu mashuri, ni mutahe namwebwe muje mu makoperative. Umugambi wo gutahukana impunzi ku bushake bwazo watanguye kuva mu mwaka w'ibihumbi 2017 kuvubwa gushika ubu haramaze gutaha abarenga gato ibihumbi 100. Mu mpera z'umwaka w'ibihumbi 2020 leta ya Tanzania yari yafashe ingingo yo gutahukana impunzi zose ku nguvu, ariko uwo mugambi ntiyawushize mu ngiro. Naho biruko hafi impunzi ibihumbi 2300 zaratahukanywe ku nguvu ku mpamvu yuko ataburenganzira zifise bwo kuba mu nkambi. Benshi mu bataha ku bushake harimwo abasanga ico bahunze kitarakemuka bigatuma bongera guhunga ubugira kabiri. Kuva mu nkambi ya Nyarugusu iri mu gihugu ca Tanzania, James Jovini ku bw'ijwi rya Amerika. Ijwi rya Amerika ku bufatanye na Flash TV yo mu Rwanda izajya bagezaho ikiganiro bungabunga ubuzima. Ni ikiganiro kibakangurira kwita ku buzima n'imibereho yanyu ya buri munsi. Ni buri cyumweru saa 11:15 no kuwa kane saa 12:15 ku mugoroba kuri Flash TV. Mwakurikira icyo kiganiro ku mbuga zacu zitandukanye zirimo Facebook na YouTube kuri radio yacu VOA. Turabarangitse. Amakuru y'iradiyo ry'Amerika arabandanya. Tuje mu Burundi. Urunani rw'amashirahamwe y'abarimyi b'ikawa rusaba leta kuduza igiciro c'ico gitegwa njabukamazi ku kiro kugira abarimyi ntibasubire gushorera umwimbu w'ikawa mu bihugu bihana urubibe n'Uburundi baciye mu kinywabi. Ivyo babishikirije inyuma yaho umwimbu urenga amatoni ibihumbi 25 ufatiwe ujanywe mu gihugu c'u Rwanda. Ni inkuru y'umumenyeshamakuru w'ijwi rya Amerika Pierre Claver niyo nkuru ari Kigali mu Rwanda. Urunani rw'abarimyi b'ikawa mu Burundi Senake murimo w'isangi ruratera ivyatsi abashorera ikawa mu kinywabi mu bihugu bibanyi vy'u Burundi. Ruvuga ko rwitandukanije nabo, yamara ruratahura neza igituma abo barimyi bashima kuyishorera mu makungu biciye mu nzira z'amagendu. Mu kiganiro yahaye abamenyesha makuru i Bujumbura ku mugwa mukuru w'ubutunzi, Jean Pierre Ntabomenyereye yasiguye ko igiciro gito bahabwa na leta arico gituma abarimyi bahitamwo iyo nzira. Nko mu bihugu duhana imbibe dufate Tanzania, Rwanda, aho tubona yuko ibiciro bisa n'ivyisunuye gato. Nk'u Rwanda amafaranga bashika ku 9,000 vy'ikawa itonoye. Muri Tanzania baragura ku mashiringi agera ku 7,500, mu gihe twebwe abarimyi mu Burundi ikiro cyaravuye ku 500 kigeze ku 800. Usanga tugira ku 4,000 ku kawa ishoka hanze. Turiteze yuko amahera ashobora kurenga ngaho akisununura. Mu gihe vyogenda uko turabona yuko atamurimyi yumvira gucisha ikawa mu buryo bwa forode. Urunani Senake murimo w'isangi rutangaje ivyo inyuma y'indwi zibiri inzego za leta zifashe amatoni arenga ibihumbi 25 y'ikawa yari igiye gushorerwa hanze mu gihugu c'u Rwanda. Umushikizamanza wa Republika mu ntara ya Kayanza ihana urubibe n'u Rwanda ari naho hafatiwe iyo kawa yashikirije ko abafatanywe uwo mwimbu bazoca bakurikiranwa n'ubutungane. Imbere yaho gato hari abarimyi 15 bo mu ntara ya Ngozi ihana urubibe na Kayanza co kimwe n'igihugu c'u Rwanda nabo nyene bari bafashwe bashoye ibiro birenga 500 mu gihugu c'u Rwanda.
abo baciriwe imyaka 5 yo gufungwa. Urunani rwa leta rujeje guteza imbere no gukingira igiterwa c'ikawa ODECA, Office pour le développement du café, rwego rubona ko abashorera ikawa hanze y'u Burundi mu kinywabi arabansi b'igihugu. Emmanuel Nkurunziza n'umuyobozi mukuru wa ODECA kuri mikro y'Ijwi ry'Amerika. Ni kuzirikana yuko igihugu cacu c'u Burundi cubakwa na beneco, ubutunzi bw'igihugu bubungabungwa na benebwo. Umaze kuzirikana ivy'igikorwa gikorera umurundi mu kumuvuza, mu kumukorera amabarabara acamwe agiye mu minota itandukanye, mu kumukingira umutekano n'ibindi vyinshi, nta muntu yokwiyumviriye ko hari umuntu yokwifuza gushora umwimbo nk'uyu ufitiye akamaro kanini ubutunzi bw'igihugu abishije mu kinyegero. Bongere banadome urutoki kuri wo wese agomba kubahuvya, kuko umuntu agufasha guteka inkono y'ikibi camara gusha ukacisangitsa. Bamwe mu banyagihugu barima ikawa baganiriye n'Ijwi ry'Amerika baremeza ko inyungu bakuramwo ari nto cane bagereranije n'inguvu bashiramwo. Ibisasizo hari gihe ari vy'ugura amahera kuyikata ukayiharurira hirya no hino, za gusanga bitari musi y'ibihumbi nka 500 biba vyaragutwaye kurinda ugeraho vuga ati ndarose umwimbu wa mbere. Ikiro c'ikawa aho kirushwa amahera n'igiterwa c'ibiharage. Benshi muri twebwe abarimyi bamwe bamaze kuza barazirandagura bazisubiriza ibitoke cama 3 mu mwaka, ugasanga ku ngundi umuntu arakura igitabo kitari cyo kimwe ikawa. Nukuraba rero banye n'icubahiro bahe baduza agaciro kugira ngo umurimyi aronke akisunuro ko turavye igiciro dufise ubu nukuri ntigishemeye cyane. Je umurimyi w'ikawa nta mu mirimo y'imisi yose nta kazi kandi mfise nako kurimba, ubu igiciro kiri hasi cyane. Urunani rw'abo barimyi rurafitiye umuti wotuma ataka wisubira gushorerwa hanze mu kinywabi. Rero navuze ni n'imiburiburi umurimyi rose 200 byotuma umurimyi abandanya ayirima ukuri kwamye, kuko twege nk'ubu je ndi kundarima ikawa ndavye ingufu nshiramwo kugira ndonke kiya kilo kimwe k'ibiturumbwe nkoresha uburyo bwishi cyane. Rero nkavuga nti n'imiburiburi bampaye ibirimye nk'uko nk'undi murimyi w'icenda juru n'uwahe nagwagwaruka rutatifuza kwirima tone ko gosha ruyirima. Ubushikiranganje bw'uburimye n'ubworozi bwatangaje ko bwafashe mu minwe ico kibazo. Mwitangazo yashize habona umushikiranganje Deogide Rurema yizeza abarimyi ko igiciro c'ikawa kizogenda kiraduga uko umwaka utashe hafatiwe ku biciro biri ku isoko mpuzamakungu. Avuga kandi ko ico giterwa citaweho ubu kuko casubiye mu minwe ya leta gikuwe mu minwe y'abikorera utwabo. Ahamagarira abajejwe intwaro n'abajejwe umutekano ku mipaka y'u Burundi yose gusubira kurikanura kugira ingendo yo kugurisha umwimbo mu bihugu bibanye iranduranwe n'imizi. Pierre Claver Nkuru, Kigali, ku bw'Ijwi ry'Amerika. Igira hirya ariko mata winyegera ariko abanyabugongera ntabwo njya mbizera muri abanyamitwe ngo jewe ndi wibugo. Yego rata uri umunyarusangi kazi kuko nibo bagenda bimyozora nk'inka zabo. Ariko abirasi bimuhumuruka mana. Shofe wenda unashaka uri wacu rusangi uradutwara neza kandi ndakwizeye. Mie kwetu ni bugo. Ndiyo bugo. Wiki nukuvuga ko buri wese muri twebwe yagiye yibeshya kuwundi. Yaba Shofe twigende Kombo taxi yaje. Taxi ikorera hafi y'umupaka ishobora gute gutwara abantu baturutse mu mihingo yose kandi bafise byinshi bibatandukanye. Kombo taxi muyitegurirwa kandi mukayigezwaho na La Benevolencia Royal. Mu Burundi guharika ni kibazo cibonekeza cyane muri komine Mabayi yo mu ntara ya Cibitoke. Abajejwe intwaro baremeza ko gutorera inyishu ico kibazo bibaraje ishinga. Inkuru twateguriwe na mugenzi wacu Desire Hatungimana umenyesha makuru y'Ijwi y'Amerika ari Kigali mu Rwanda. Komine Mabayi ni imwe mu makomine atandatu agize intara ya Cibitoke iherereye mu burengero bw'u Burundi. Muri iyo komine haribonekeza ingeso yo guharika itandukanye n'amategeko y'igihugu cy'u Burundi. Abagabo muri iyo komine bamenyesheje Radio Ijwi ry'Amerika ico guharika kenshi biva kahiwabo. Haraho usanga biva ku muntu w'umugore wawe mbo wataha ntagufate nk'umushinga ntahashitse mu rugo wamubwira ati mpamazi ndarushe ntakubaze niyo waciye. N'abagabo nabone ntibihangana bakabona inkumi hariya ntibazihanganire bigaca bivamwo imvo zo guharika.
imvo ya mbere hariho kuba abagore bitwara nabi ntibamenye ko umugabo ari umutwe w'urugo, tamweretse icyubahiro afise cyangwa bamubwizanye urupfasoni kugira bamwiyegereze mu ngeso, gutyo birashobora kumutera kandi gatima akaja kurondera abandi. Iyindi mvo ya kabiri nayo birashika hakaba ikintu no kutakurengwa y'umuntu Imana yahezagiye akaronka uburyo hakubukoresha neza, ugasanga agiye kubusesagura mu kuraba inkumi nziza canke abagore beza bisize. Ni Impaluite ni umugore yaharitswe, amenyesha ko agishika mu rugo yarafashwe neza, ariko mu nyuma umuryango wabo bararondeye uburyo bumaze kuboneka ibintu bitangura guhinduka. Amenyesha ko akarembe k'umugabo ariko yazize. Yari umuntu arondera amahera akayaronka, akayishimanira, agasohokera hirya no hino, akaji yashaka hose akaba yo kwidegemvya nyene. Umuntu afise amahera nanyu muravyumva. Gusa hano nyene iwacu mabaye bireze niyongera imihari. Je ku ruhande rwanje nk'ivyo mvuga niboneye ko je nabonye ko yabitewe n'amahera yari yaronse. Baca basuzugura abakenyezi babo bafashanyeje kurondera ayo mahera. Iyo ngeso abajejwe intwaro muri komine Mabayi baremeza ko ihari kandi ibaraje ishinga. Bazumutima Silvestre, umuhanuzi wa Mustantera ajejwe imibano, amenyesha ko guharika vyibonekeza haba abanyagihugu bakenye n'abifise. Iyo hageze guhana abakoze ayo makosa, izo mpande zose zibatera ikibazo. Akamenyesha ko kugeza ubu bisa n'ivyabananiye gutuza. Twebwe turagerageza tugize nk'amanama tukabasigurira, tukabereka ko ikibazo co kuza baraharika bo kireka, nabo dufashe bamwe turabaca amande, uretse ko kenshi usanga kubera imiryango ikenye bakayabura, umuntu akabafunga, ariko n'ubundi umuntu akaruhira kubarekura kubera badashoboye kuronka ubwo buryo. Hari abo usanga afise nk'uburyo akavuga ati jewe ibyo 100 by'amande zobitanga. Twe amaze kubitanga dutegeka ko uwo mukobwa yazanye aca ataha iwabo, ariko tuza kwiro tuba dusanga bongeye gusubirana, akagenda avuga ngo amahera aratanze ngo sino yaheba. Ahirondereye Jean Fridolin arongoye igisata ca komine kijejwe kwakira abashaka kubaka biciye mu mategeko, amenyesha ko bimwe mu bibazo bahura harimwo ibijanye n'abimukira. Afatiye kuri ivyo bibazo bahura misi yose, arafite icyo asaba leta kugira nibura ivyo bibazo bijanye no guharika bigabanuke. Twebwe mu bisanzwe aha muri Etat Civile kugira dushingire umusore nuko tumusaba nk'akaronka umusore avuye nk'ahandi canke umwegeme, hari impapuro 3 tumusaba. Mugabo arashobora kubesha nk'ubu attestation d'Etat Civile akavuga ko ari umusore kandi asanzwe afise uwundi mugore. Ico twosaba leta rero nuko hakabaho informatisation ya Etat Civile kugira niba uyo muntu tumushize mu mashini tugaca tubona ko afise uwundi mugore hariya mu Kayanza canke Ngozi, kumusabyo ca bitworohera. Ni naho wacu usanga ibintu byo guharika bigabanuka. Uguharika birabujijwe mu Burundi kuva mu mwaka w'1980 hemejwe amategeko agenga ingo n'imiryango. Kuva ico gihe ariko guharika ntivyigeze bihagarara mu Burundi. Abanyamategeko bakabona ko ibihano bidakakaye bihabwa baharitse ari byo bituma iyo ngeso itera amatati mu miryango idahagarara. Desire Tunyimana, Kigali, Ijwi rya Amerika. Nshuti z'Ijwi rya Amerika, uretse kuri FM musanzwe mutwumviraho, mushobora kudukurikira no ku mirongo migufi bita short waves kuri metero 25, ni ukuvuga kuri kilohertz 11,835. Buri munsi ni kuva ku wa mbere kugera ku wa gatanu, kuva saa 2:30 kugera saa 3 no kuva saa 3:30 kugera saa 4 ku mugoroba. Ku wa gatandatu ni kuva saa 12 kugera saa 12:30 ku mugoroba. Ijwi rya Amerika kuri metero 25 kilohertz 11,835. radiyo ijwi ry'Amerika isamiraniye Washington DC mu kirundi no mu kinyarwanda. Two turasozera ibiganiro n'amakuru twabateguriye kuri ino saha. Tubibutse amwe mu makuru twabashikirije. Twabwiye ko ubushikiranganji bujejwe abimukira mu Bwongereza bumenyesha ko abasaba ubuhungiro bategerezwa guhitamwo kwemera kujanwa mu Rwanda canke bagasubizwa mu gihugu bahunze. Muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo naho abagwanyi baraye bishe abantu 12 mu gasagara ko mu buseruko bw'ico gihugu hafi y'inkombe y'ikiyaga ca Albert.
umuyobozi mu kigo gishinzwe ibiza muri Nigeria uyu munsi wa kabiri yavuze ko igitero cakozwe ku isengero ry'abakatolika ryitiriwe mutagatifu Francisco iherereye mu gisagara ca Owo cahitanye abantu 22 congera gikomeretsa 50. Aho ni naho duheraje ibiganiro n'amakuru twabateguriye. Turashimiye Dieudonné Cubahiro yadufashije kuyegeranya. Mwari muri kumwe na Oriane Itangishaka kuri mikro. Mubandanye mwumviriza amakuru hano kwiragishwa rya Amerika, mwongera mugira n'umugoroba mwiza. Murakoze.